üllatada ei olnud selles suhtes, et need esimesed sõidud, et mul on see ettevalmistus ka see aasta natukene teise plaaniga olnud, kui siin eelnevad 4-5 aastat. Et ma ise ka nagu tegelikult juba vaikselt nagu lootsin ka, et ma täna nagu olen võimeline juba võitma. Kindlasti üks lemmikutest, et see on selline raskem ja veidi tehnilisem kui need teised rajad, et mulle selline rada sobib hakkab. Treeni tuleb teha. Ilma treenitu ei ole mõtet tulla. Kuule, nüüd mulle ei ole aigu, mul on vaja juuki anda. Tule! Hei! Tule! Hakkub ka maan! Kõik! Eks ta profiililt on jälle veits raskem, aga samas oli nagu väga märg ei olnud ja siuke sõidetav. Tore sõit ju, nagu Rõuges alati. Rõuge parim maraton. Eks ta ole jah, natuke raske, aga ei mõnus oli. Tõusud on rasked, sealt kust üles peab kõndima. Tõusude peal nagu kõndides on valus, et parem pigem sõita. Ei, rada ei olnud nii hirmus, kui esialgu nagu kirjeldati. Raske on. Räägiti, et pidi mudane olema, ei olnud eriti mudane. Et oli selline mõnus. No kõik kulub ära. Energiat on vaja. Aga küsimus pole nii raske olnud ka kui täna. Aga väga hea. Aga noh, me teeme kõik seda ainult endale. Kõik super. Harja läksi läbi lippe aina. Kos ritsik tekse oma korja hääl. Es ole mul siis aigu takka kaia, kui imelehvid on poole trepi päev. Kui taas vil ütkord tulla lapsed põlvem, saad mürrata sääl pinguliva päev. Saad käki hinnas mõtsa sambla sissen, siis kohegi es ära lännu sääl. Võroma, kõige ilosam saad, sinu kippa mine hegel poolen. Sõkka vöö pikku, horg, horge, munave, torn, minu teretase minnen ja tullen.